Pek qıyınçılıqlarnen östik degenday, o pamuqlarnı, o zanlarnı, nimelerniñ içine, şipanlarda bir ay, bir ay pamuq cıyıp yürdik degenday. Qıyınçılıqlan ösken balalar edik o vaqıtte. 17 yaşında olğanda zavodqa kirdim men. Sverdlovskta olıp çalıştım. Evlerimiz yoq anda. Yañı qurğan, babam rametli qurğan evleri bar edi. O evler buzulğan, bir fundamenti bar. Tolko magazinniñ yanında ana o bir tüp tiregimiz bar edi. Magazinniñ yanında otura edik biz anda Şelende de.